Helo a croeso i'n fideo. Rydyn ni yma am farchnad Abertawe. Dewch gyda ni i ddysgu am y lle arbennig yma. Heddiw byddwn mynd o stondin i stondin i weld y pethau sy'n cael eu gwerthu fan hyn. Rydyn ni nawr yma ym Mhenglawdd Coffins. Mae bwyd y môr yn boblogaidd iawn fan hyn, gyda 5 stondin bwyd y môr yn y farchnad ei hun. Mae nhw'n gwerthu copls, gwynion a Smelly. dychmygwch rydych yn cerdded trwy'r farchnad a rydych yn aroglu rhywbeth melys. Rydych chi siŵr o fod yn roglu pic y man gorau Cymru yn fy marn i. Mae'r stondin yma yn gwerthu bara, Chelsea bun a gorau oll, pic ar y man lush. Dwi'n siarad am pethau melys, mae gan y farchnad 3 stondin lotion. Mae hwnna'n llawer o lotion. Mae gan y farchnad 3 cigydd gwahanol, a dim ond cig ar gyfer y teulu, Ond cig ar gyfer y ci hefyd, barbecue perffaith. Mae llawer o amrywiad yn y farchnad, o stondin bwyd i stondin dillad vintage. Dyma fy hoff lle yn o'r holl farchnad. Dyma'r stondin ffrwythau a llasiau. Mae'n enfawr. Mae'r marchnad hefyd gyda cerdiau, Clocs, tai, sushi, caws, wigs, carpedi, labyrinth o ddillad, Fernies, treats i'r ci, a ffigurau. Dyma ni yn dywyn ein daith ar glasiad bach o marchnad Abertawe. Nadolig llawen.